Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yog neeg yom, hnub no zoo siab kuv coj nej nrog kuv peb mus saib ib tug me nyuam heev nyuj zoo nkauj tshaj plaws na. Nyob rau lub zos Npab Phoo Ngam Niam yog ib tug me nyuam nyuj txawj thiab. Yog li no ib tsoom saib sawv daws los nrog kuv peb mus saib na yom. Ib tsoom saib sawv daws na yom, saib tus no yog ib tug nyuj liab zoo nkauj kawg nkaus li na tus no. Tus no yog tus kwv Thaiv Yaj tus na yom. Koj npe hu li ntawd yom? Yog ib tug nyuj nrau txawj thiab yav tas los twb muab tso nrau raug zoo kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li no sawv daws leej twg ho nyiam tsum ntsa raug thiab xav tau cov nyuj txawj nyuj zoo nraug ces yog cov no lawm xwb na ib tsoom saib sawv daws na. Lub yim nraub qaum nyob kiag pab mam ib nto ntau yom. Kuv coj nej mus saib lub yim nraub qaum na. Lub yim nraub qaum nyob kiag qhov no na. Tab tom ib do thiab, ib mo tab tom ntej, tab tom ib do thiab ib nti na, yim nraub qaum na. Yim nraub pliag los kuj zoo kawg nkaus, kuj cuab xim kawg nkaus na tsoom saib sawv daws na. Tus no raws li qhov peb pom los li thaum kwv Thaiv yuav los no tso nrau yeej tsis muaj ib zaug yuav tsis raug li na, raug txhua txhua zaum na ib tsoom saib sawv daws na. Tus no yog ib tug nyuj nyiam nrau thiab nrau txawj kawg nkaus na tus no. Koj yuav sab twg los na? Los, tus nyuj no yuav sab Moos Cab hauv Thoob Khu los na. Yuav los me nyuam nyuj tseem me xwb puv tsis tau heev, yog li no yuav los tau ib xyoos ntau no yom? Yuav los tau 10 lub hli xwb na, muab pub puv lawm kuj yog nrau kawg nkaus li na cov phooj ywg na. Yim nraub pliag zoo kawg nkaus li. Yim nraub pliag. Yim nraub pliag ces ob nti li kiag xwb ces mus rau saum phaj kub lawm na. Rau tes rau taw zoo kawg nkaus na. Muaj ib mev pes tsawg yam? 1 mev 80 na tus no na. 83 yom. Koj tus no thiab kuv tus loj ib yam nkaus. Loj. Mus saib kawg nkaus na, loj thiab zoo nraug kawg kiag na. Me ntxhais txav pem toj no. Zoo nraug kawg nkaus na, kuj cuab xim kawg nkaus li. Taub hau pam thawj laws xwb, yim kuj zoo tag nrho, plaub sib tshuam nyob kiag ntawm qaum hlua pem toj xwb na. Zoo nraug tiag tiag na tus no. Tus ko tw luv luv ua ib pob thooj li no xwb na. Rau tes rau taw zoo tas siab nrho li na. Thaum tsiab peb caug no puas laib tso ne yom? Rau raug thiab yom? Tsab Vwj nyob qhov twg ne? Yog kawg, yog tsis nco qab koj hais koj kuv mam nco qab. Raws li tus no kuv tsis nco qab zoo lawm tab sis kwv Thaiv wb sib tham qhov no, noj tsiab peb caug lub koom haum loj loj nyob rau peb Phoos Txhab Vam no, muab tso nrau rau tus tswv hu cas tus tom ub na, Tsab Vwj yom. Tsab Vwj nyob rau lub zos Thab Cauj tus txho txho na. Nrau raug tus txho ntawd ib nyuag qhov tus txho kuj swb lawm. Tus txho nyob rau tom lub zos Thab Cauj kuj tau swb lawm. Yog li no ib tsoom saib sawv daws, yav tag los muab tso nrau tsis dim ib tug li na, txhua txhua tus puav leej nrau raug tag nrho na tsoom saib sawv daws na. Nrau kuj nrau yam. Khav kawg nkaus na cov phooj ywg sawv daws na. Nrau vwm tus. Zoo nraug kawg kiag na tsoom saib sawv daws na. Tsis txawj nws niam tsis ntseeg tau ntawd. Kuv ziab tshav ib hnub no ces tseem ziab tshav ib hnub no. Nqaij ceev kawg kiag na tus no na. Zoo nraug kawg kiag na cov phooj ywg sawv daws na. Dhia rau ib pag seb zoo cas. Cov xub ntxiag xwb na tsoom saib sawv daws na. Kub ntev thiab kub cuab xis kawg nkaus na. Ib tsoom saib los yog tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom, kuv ho coj nej mus xyuas Tooj Kub Lis tus na, yog ib tug me nyuam nyuj yuav sab Moos Caj los thiab yom. Nyuj hauv tsev xwb no na, tus no tsis yog yuav los na, nyuj hauv tsev xwb tab sis yog ib tug nyuj zoo nkauj thiab twb nrau raug dog dig lawm thiab na tus no na, tab tom xyaum nrau raug dog dig lawm ntag. Tus no yog ib tug nyuj liab kub liab ploog thiab kub cuab xis kawg nkaus li na tsoom phooj ywg sawv daws na. Tus twg ho nyiam tsum ntshaw raug los soj qab saib na yom, soj qab nug tau na tus no, thiab soj qab saib tom ntej no seb ho yuav nrau li cas rau peb tsoom saib tau saib ua ke lom zem na. Tus no nyob rau lub zos Xim Phoo Xais na ib tsoom saib sawv daws na. Khav kawg nkaus na tus no. Lub yim nyob kiag qhov ntawm no twb tsis muaj ib dos na tsoom saib sawv daws na, plaub ntxhov kawg kiag li. Ho plaub taub hau ces cuag quav hma xwb na. Dau plig los zoo kawg nkaus na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws saib tus no na yom, tus no yog tus pheej ywg Yias Yaj tus na, tus no zoo nkauj thiab nrau thiab txawj kawg nkaus li na ib tsoom saib sawv daws na. Ub mas loj khov sim kawg nkaus, cuab xim kawg nkaus li na tus no na. Nyiam nrau tshaj plaws li na tus no na, tso txhua txhua zaum puav leej nrau tag nrho li na. Nyuj zoo nkauj kiag tiag li, cev kheej kawg nkaus li tus no. Me nyuam nyuj xwb, nyuam qhuav pib khav kiag xyoo no xwb ib tsoom saib sawv daws. Zoo nkauj tiag tiag na, khav kawg nkaus na. Tus no es koj nyuj hauv tsev xwb los yuav los? Nyuj tsev xwb los? Tib pab puas yog? Tus no yog pab xwab ntawm yawm txiv Tooj Lwm tus dub tav daj tav kuv yuav los nrau tsiab peb caug hnub xiab yim ntawd pab, pab ntawd thiab tus no yog tib pab na. Nyob rau lub zos Nab Theb no ib tsoom saib sawv daws na. Zoo nkauj kawg nkaus li, nyiam nrau kawg nkaus li thiab tus no kuj txawj thiab na, tab sis yog nyuj tseem me xwb. Yog li no tus no thiab cov ntawd yog tib pab cais tib lub tshav los tib pab maum na, ib tsoom saib sawv daws na. Tus no yog yawm txiv Tooj Lwm tus kwv tus xwb na. Ces pab no puav leej yog tib pab noob nyuj na. Kuv tus kuv yuav los ntawd kuj yog nrau zoo thiab txawj kawg li thiab. Yog li no cov no kuj txawj thiab, yog li pab xwab nyuj no kuj yog ib co nyuj txawj tag nrho no ib tsoom saib sawv daws na. Yug tus ko, tus no ntxim yuav dwb dua tus ntawd kuv ntsia. Zoo nkauj tiag tiag na cov phooj ywg na. Suav Tooj Lwm ob tug thiaj li kub ntev ntev thooj thooj ntawm xwb ho. Peb cov tib co maum do do. Tiam sis peb cov maum nyuj nws tsis, txhaum lais nws kub caws kub tooj lawm. Yom. Tus no tso txhua txhua zaum kuj nrau thiab koj tus no. Nrau thiab yom. Tus no tsis tau tais leej twg tus ib npag li thiab na, tso txhua txhua zaum yeej puav leej yeej tag nrho no ib tsoom saib sawv daws na. Soj qab saib tom ntej no seb yuav nrau li cas thiab yuav txawj li cas rau peb tsoom saib sawv daws tau saib ua kev lom zem na. Tus no nyob rau ntawm lub zos Mab Phu Ngam Nwm no yog Yias Yaj tus, yog li no ib tsoom saib sawv daws saib yom, tom ntej no nrau mus kuv yuav thaij rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib thiab tau pom tus nyuj no nrau seb sawv daws puas ho nrog nyiam no ib tsoom phooj ywg yom.